O koktwma thumnani chwngno chini thaio phaimani bagwi. Tei tini chwng TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs ni bwkhaktwi chwng press meet ringjak kha. Chini ani logio tongo chini TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs Department ni Principal Officer, borom gwnang Omordeep Debbarma. Chwng TTAADC haphang bai luajijak Tipra Cricket League T20. Obo tabuk chengwi joto sub zonal wise thwngmani yagulo zonal wise thwngbaikha. Aboni yagulo tabuk final wngkha, final kakha chini dolnwi tongo, dolsa hwnkhe West Zone tei dolsa hwnkhe Khowai Zone. Hwnkhe abono chwng khwnao chini final batalaimung wngnai chini Khumulwng Stadium o. Je kwplai wngnai tongnai, first prize hwnkhe 3 lakh mannai, second prize hwnkhe 1,50,000 mannai. Hwnkhe chini naharmung tongmani chini youth rokno chwng drugs ni hoite chwng kasuwi, drugs ni hoite phiyogwi chwng chini sikla rokno, sikla chwrai rokno, chini youth rokno sak kaham, kha kaham, tong kaham tei lam kaham bwkhago sotonani bagwi chini o naharmung. Ani bagwi tini chini TTAADC haphangni chini bubagra bai naikoljak, twiduljak tei chini Honorable CM, Honorable Deputy CM, tei Honorable joto EMs, joto Honorable MDCs rok joto chaitongmung bai tini o final wngna thangwi tongo. Hwnkhe khwna chini program chengjaknai 1ta tamphuruni simi tei chini o program bo naithok khe mwchangwi phainai, jati kwchar mwswngwi bubagra phaiwi mwchangwi phainai tei chini oro joto narwai wngwi chini TTAADC haphangni adong songbo tongnai tei joto cricket hamjagwi tongnai chini hasteni joto lukurokno bo khwna kha kaham bai lamsogo TTAADC haphangni bwkhaktwi o pandao norokbo phai mwchangwi phaidi tei ani bwkhaktwi tongnai TTAADC haphangni bwkhaktwi tongnai chini dolni thwngnai rokni bagwi norokni bagwi best wishes, norok kaham khe thwnglaidi, norok kwrwngkukno norok o hayungno phunugridi, chwngbo kwrwngkuk, chini Tiprasarokbo kwrwngkuk hinwi. Omo hai kheno bwskang jorao chwng teibo kaham kaham players tikhlaiwi chwng in future o chwng player kaham kaham swnam bagwi chwng yapri sewi tongo. Hambai. O jaga wngkha khela? Obo hwnkhe Khumulwng Stadium o. Khowai bai? Khowai Zone bai West Zone. Chennai rok. Chennai rok hwnkhe to mane jitinai hwnkhe to 3 lakh mannai, hwnkhe second no tongnai hwnkhe borok hwnkhe 1 lakh ko 50,000. Chini narwai wngwi phaima chini bubagra tongnai, tei chini TTAADC haphangni Honorable CM, Honorable Deputy CM, tei Honorable EMs, je Honorable MDCs, tei joto chini Chief Executive Officer, tei chini joto adong song, joto amchaini chini zonal ni Honorable Chairman, sub zonal ni Honorable Chairman, borok bo tongmani joto. Hambai.